Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat. Kembali lagi bersama saya Adi Rahman dan tetap di channel yang sama. Nah, pada video kali ini saya akan membahas dan mentutorialkan tentang cara etika batuk dan bersin yang baik dan benar itu seperti apa. Batuk bukanlah sebuah penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan. Nah, iritasi tenggorokan ini disebabkan oleh masuknya debu dan kuman ke dalam saluran pernapasan. Ketika kita batuk ataupun bersin, beberapa ratus ribu kuman keluar dan ada di udara. Nah, dengan itu kita harus bisa mencegah agar kuman itu tidak bisa menular ke manusia lain atau ke orang lain dengan cara etika batuk bersin yang baik dan benar. Ketika kita sudah melakukan etika batuk dan bersin dengan baik, maka diri kita, keluarga kita, dan orang lain tidak bisa mudah terkena oleh kuman tersebut. Kebanyakan orang tidak mengetahui cara etika bersin dan batuk yang baik itu seperti apa. Ketika kita mau batuk ataupun bersin, kebanyakan orang menutup dengan kedua tangan. Padahal itu salah satu cara batuk dan bersin yang sangat salah. Karena kuman bisa menempel di tangan kita. Kita berjabat tangan dengan orang lain, nah menyebarlah si kuman itu kepada orang yang berjabat tangan dengan kita. Langsung saja ke tutorial cara batuk dan bersin yang baik. Ketika kita batuk, jangan sesekali kita menutup dengan tangan ataupun kedua tangan. Karena ketika kita menutup batuk dengan kedua tangan kita, droplet ataupun cairan ketika kita bersin ataupun batuk bisa nempel di tangan kita dan bisa menular ke orang lain. Alangkah lebih baiknya kita batuk menggunakan lengan dalam kita. Ini cara yang pertama. Contohnya seperti ini. Hachi, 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 hachi. Nah, ketika ada teman kita di sebelah kanan, kita bersin ke sebelah kiri. Ketika kita mau bersin, ada teman kita sebelah kiri, kita bersin ke sebelah kanan. Itu yang pertama. Yang kedua, bisa menggunakan tisu. Ketika kita mau bersin, langsung saja tutup hidung kita atau mulut kita menggunakan tisu. Tisu ini langsung dibuang ke tong sampah biar penyebarannya tidak meluas. Nah, setelah itu kita melakukan cuci tangan yang 6 langkah. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Nah, cuci tangan ini bebas mau di air mengalir ataupun memakai hand scrub. Nah, ketika kita sedang bersin atau batuk, alangkah lebih baiknya kita memakai masker supaya si kuman ketika kita batuk tidak menyebar luas di udara. Nah, itu dia cara bersin dan batuk yang baik dan benar. Hidup lebih sehat mulailah dari diri kita dan untuk kita bersama. Untuk kalian yang nonton ini, mudah-mudahan bermanfaat bagi diri pribadi, orang lain, keluarga, dan masyarakat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih.